Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь глаголось. Неень шкась. Ваномс. Ванан. Ванат. Ваны. Варштамс. Варштамс глаголонть арасть неень шкань форманзо. Сыця шкась. Ваномс. Ваномс глаголонть арасть сыця шкань форманзо. Варштамс. Варштан. Варштат. Варшты. Ваны. Арси. Смустест. Ваномс киньгак, мезеньгак ёнов, лангс. Арсемс кидеяк, мездеяк. Промза ваны валдо тештнень пелев ды яла арси. Кузьма Абрамов. Те валрисьмесэнть ваномс ды арсемс вейке видэнь глаголтнэ невтить апак прядо тевдеема ды аштить неень шкань формасо. Ваны, арси. Эрзянь глаголтнэ варштамс, велявтомс, лоткамс, серьгедемс ды лиятне свал невтить ансяк прядозь тевдеема, секс сынст арасть неень шкань формаст. Те сынст лексикань свалшкань смустест. Неень шкась. Морамс. Моран. Морат. Моры. Прамс. Пран. Прат. Пры. Сыця шкась. Морамс. Моран. Морат. Моры. Прамс. Пран. Прат. Пры. Эрзянь кавто видэнь глаголтнэ ацамс, пурнамс, молемс, морамс ды лиятне вейке формасо невтить неень шкань апак прядо тевдеема, сыця шкань прядозь тевдеема. Сынст грамматикань смустест видэнь омонимть. Лексикань смустест кавто башка валт. Пры. Смустест. Пры верде алов, мезеньгак лангс. Пры вельтясы моданть ловсо. Ловось пры вердеяк, кандови алдояк. Кузьма Абрамов. Улема курок пры лов. Кузьма Абрамов. Васенце валрисьмесэнть прамс кавто видэнь глаголось невти неень шкань апак прядо тевдеема. Пры. Омбоцесэнть сыця шкань прядозь тевдеема. Пры. Неень шкась валрисьмесэ. Тевдеема кортамо шкасто. Тон косат? Мон ванан тештнень лангс. Свалшкань ёнкс. Веленть перька ашти тусто вирь. Ламонь кирдань тевдеема. Эрьва тунда килеесь нолдтни од лопат. Ютазь шкань смусть. Исяк ульнинь ошсо. Ванан, тон молят. Сыця шкань смусть. А ванды таго сёвныть, тюрить. Пьесасо авторонь тешкс. Атясь панжи вальма, мейле пры пульзядо. Вастомазонок!